Ja, vælkomin tit. Takk fyri tað. Túsund takk. Takk fyri. Eru tit, hava tit mót upp á at fara her, ja? Ja, veitst tú? Shoot. Takk, ja. Eg haldi, at vit, tað var beint í dag. Ja. Og vit kunnu kanska byrja við einum spurningi, sum vit hava øll hoyrt fyrr, men er ein góður spurningur. Hann ljóðar: Um Gud er góður, hví er so nógv neyð og elendigheit í heiminum? Ja. Nei, vit kunnu hava at leggja út í. Eg haldi kanska at tú, altso, tað er kjempespurning, altso, tað er faktiskt ein av tey, sum fólk hevur stríddst nógv, altso, nógv mest við gjøgnum allar tíðir, kann man siga tað? Tí at tankan um ein Gud, sum bara er góður, og so hava vit tað ringt. Hvussu kann man fáa tað at passa saman? Og eg haldi faktiskt, at vit skilja ikki alt heilt fult út. Vit kunnu siga, yes, vit hava loyst the problem of evil forever. Men vit kunnu, hann fer taka teoriina aftaná. Men vit kunnu, altso, gera val, hvør vil eg hava álit til? Og siga, men eg havi álit til Gud. Og so síggi eg tað, at í mær býr nógv, sum er ónt. Og so vita vit, hvar kemur tað frá? Tað kemur ikki frá Gud, men tað kemur frá, at menniskja hevur valt at, so tey vóru jú í hendan her fantastiska staði, paradísi, saman við Gud. Og so fáa tey, tey blíva simpelthen eitt sindur lumpa. Har sum ein slanga sigur við teimum: Verið bara tit sjálvi tey, sum hava ræði yvir, hvat er gott og hvat er ónt. Verið tit tey, og ikki Gud. Og so grípa tey tað. Og so fer alt í sorg. Og eg haldi, her er akkurát sum kjarnin. So man bara líta á tað, sum Gud sigur við Adam og Eva tá, at henda slangan, hann hevur bitið í hælin. Ein arvingur kemur, slangan bitur í hælin, men hendan arvingurin skal knúsa høvdið á slangan. Gud fer at gera alt gott aftur, sum hann hevur ætlað. So tað er akkurát sum linjurnar. Veit ikki. Eg kann, hoyrist tað? Tað hoyrist. Nei, eg haldi ikki, ja. Hoyrist Preben? Eg hoyri so fyri betri enn Preben. Ja, væl. Ja, væl. Ok, fínt. Ja, so. Eg haldi ikki, at tað er ikki líka gott. Nú betur. Tað er akkurát tað, sum Røða var inni á, at Gud ynskir, ætlanin hjá Gud er at geva menniskjanum frí vilja. Dámar tit, at tit hava ein frí vilja? Ja. Ja. Tað dámar tær gott, ja? At tú kundi velja. Og velja tit altíð rætt? Nei. Nær finnur tit út av tí? Ikki beinanvegin, ne? Nei, ein løta er farin, so finna vit út av, vit hava valt skeivt. Men Gud ynskir, at vit skulu vera ikki sum hann, men eftirfylgja hansara. Tí Gud er tann, sum kennir munin millum gott og ilt, ja. Og hann vil tað góða. Men problemið er, at hann ynskir, vit skulu hava tann her fría viljan, fyri at matcha upp til hann, ja, fyri at hava samband við hann og skilja, hvat er gott og ilt, ja. Og vit fara ígjøgnum eitt langt lív. Tit eru miðal 20 ár ella okkurt sovorðið. Og eg tori ikki siga, hvussu gamal eg eri, men tað er langt síðan eg fekk pensjón. Og tit hava ein lang, lang, lang ferð, hvar tit alla tíðina læra um, hvat er gott og hvat er ringt. Og tað er hatta, sum Synnøve var inni uppá, tað er valið, tað fría valið, sum Gud hevur givið okkum. Og at tað er nógv ónt í heiminum, hvar kemur tað frá? Kemur tað frá Gud? Tað kemur ikki frá Gud, ne? Tað ónda. Vit hava mótstøðuna, sum eitur djevulin, ne? Og eg haldi, at fokusera á Gud sum tann góða Gudin, og tann, sum vit kanska hava ringt við at siga, sum eisini er veruleiki, tað er djevulin, ne? Og hann er tann, sum vil tað ónda. Og vit spæla upp ímillum hesi tingini. Nå, nú skalt tú fáa orðið. Ja, tað er gott, Aldi. Ja. Takk fyri tað. Eg veit ikki, um tað var at siga, men at brúka sum at tað stendur, at Gud er ljós, einki myrkur í honum. Tað er Gud sjálvur, ja. Tað sum er uttanfyri, tað kann vera øðrvísi, ja. Tað her er fríi viljin. Og vit taka skeivar avgerðir, og av tí kemur alt ónda, og Satan er tann, sum valdi skeivt í ein heilt aðra dimensjón. Tað er tað, sum ávirkar okkum í dag. Men tað er ikki Gud at gera. Tað ávirkar ikki Guds natúr. Gud er enn góður fyri tað. Tað er tað, sum sker, ja. Og tað er líka sum, tað kvettir okkum av frá Gudi. Tað ringar frá tí góða, og støðan er tað, sum vit hava í dag, ikki sant? Men sum eg skal fram, altso, Gud fer ein dag at vinna, og tað er tað viktiga. Ein dag endar tað ónda. Tað skal minnast til. Ok, kom víðari. Her er so nógv evni, og nógv forskelligt. Ja, vit kunnu bara fara víðari. Her er Anders, sum spyr, er man trúgvandi, um man bara følir Gud onkuntíð? Man kann faktiskt føla Gud og slett ikki vera trúgvandi. Eg haldi, Absolutt. haldi at djevulin, hann følir nógv av Gud, hann er slett ikki nakar trúgvandi maður. Men tað her við, hvar setti eg mítt álit í lívinum? Setti eg mítt álit til Jesu krossverk og hansara uppreisn? Ger tað, so er hann trúgvandi. Og hvat eg føli ella ikki, tað er akkurát sum eitt sindur, ja, tað er ikki tað viktigasta. Tað er ordiliga deiligt at føla, og Gud hevur skapt okkum við kenslur, og hann ynskir at nema við okkum sum heil menniskju. Tað vil siga, eisini í okkara kenslur, men kenslurnar, tey frelsa okkum ikki. Tey gera okkum ikki til trúgvandi fólk. Eg var í hjúnabandi 45 ár síðan. Wow. Tað er ikki altíð, eg føli, at kona mín Edna elskar meg. Men eg veit, hon ger tað. Eg veit, hon elskar meg. Og hvis eg spyr henne, góða, hvussu hevur tú tað? Ert tú góð við meg? Sjálvandi góð. Eg behøvi ikki siga tað við teg, tú veit tað. Men tað er gott at hoyra tað viðhvørt. Og tað er viðhvørt, at vit uppliva, ah, Gud er virkuliga góður við meg. Tú kanst uppliva sovorðin ting, at Gud er góður við teg. Tú, tilfeldigheit, at knappliga sær tú Gud í hesi tingini. Og kanst siga, "Ó, yes, fantastiskt." Men tað kann gott ganga langa tíð ímillum, at tú upplivir tað. Tað kann ganga ár, tað kann tit ongantíð uppliva her inni, at Gud, at virkuliga kunna uppliva, at Gud elskar meg. Men tað er eisini tað at biðja Gud um at fáa eyguni til at síggja hesi tingini, tey smáu tingini, sum tala um, at Gud elskar. Sólin rísur. Wow, eg eri til í dag. Á, Gud, wow. Tonkt, hann skapti hetta her, fyri eg skal gleðast yvir. Altso, vit ofta vænta vit, tað heilt stóra skal koma yvir okkum, men ofta tosar Gud um smá, smá ting. Upplivingar er, hvat skal man siga? Tað farliga við tí, tað er ofta, at vit royna at fáa upplivingar, og vit kunnu gera tað, vit kanska við at fara á møti, og vit kunnu gott skapa ein stemning við henda, við tónleikinum. Og so víðari, tað er stórt ting, tað er uppliva ting, ja. Og eg veit, eg minnist, at tað var ein ávísur møti her, har tað var bjóðað fram til forbøn, at fólk skuldu uppliva Gud. Og her kemur ein ungur persónur fram eftir, aftur eftir, vit standa, og viðkomandi er í sorg, hann fer fram, og hann vil ikki uppliva Gud hetta kvøldið. Hatta er nokk so farligt. Tað er ikki soleiðis, tað fungerar. Vit uppliva Gud, tá vit fylgja honum í tí dagliga. Tað er har, vit uppliva hann. Tað er ikki enda á møtum. Ofta hugsa vit, fara á møti, so uppliva Gud á møti. Tað er galið. Vit ikki á møti uppliva Gud. Hatta er fullkomiliga galið. Vit uppliva Gud í dagliga og taka Gud við okkum á møti. Tað er tað veruliga. Hitt blívur yvirflatiskt. Men tá skulu vit, tá koma vit á møti, vit eru skelja sori og alt gongur andan illa og hava tað ringt, og kanska eru ólýðin. At møta Gud, tað er ikki so, tað fungerar. Tað er tað viktiga. Og so skal man upp um ein stemning, so man følir nakað, og tað er ofta kanska bara sort. Upplivir tí, musikkur kann gera nakað serligt, nakað sum ikki endrar andan, men tað virkar soleiðis, ja. Og so er man stað, heldur, eg havi møtt Gud. Hvar finnur tú tað í Bíbliuni? Tí at møta Gud, uppliva Gud, tað er í dagliga, mín dagliga lív, eg fari út í andans kraft og livi fyri hann. Tað er har, sum eg upplivi Gud. Millum menniskju, eg eri lýðin Gudi. Søkja hann. Ikki á møti, ella. Tá er man saman og uppbygt av hvørjum øðrum. Tað er nakað heilt annað. Men eg upplivi Gud har úti, í tí dagliga lívinum, har sum eg fari niður, fari út í kanska keðilig øki, fari til tey, sum hava ringt kanska, og náði tey, brúkt húsana. Tað er har, sum eg upplivi Harran, ok? Hatta er viktigt at minnast til. Ræðuliga, heilt viktigt at minnast til. Møtið er ikki staðið, har tú kemur at uppliva Gud. Tú skalt uppliva hann dagliga. Veitst tú tað? Hatta er viktigt. Og kom so á møti við Gudi. Hatta er tað veruliga. Hitt blívur ræðuliga farligt við tíðini. Til síðst so finnur tú út, at tað er bara tónleikur, ella tað er bara ein góð tala, ella tað er bara ein stemning, ella tað er bara ljós. Tað er ikki meira enn tað. Ikki Gud. Eg minnist, at nakað síðan eg sat á einum møti, og tað var veldig lovsangur, og har situr ein maður, sum ikki hevur verið á møti í langa tíð. Og hann er fullstendiga vekk í lovsangin. Hann hevur verið fráfallin leingi, og hann sigur: "Eg føli bara, Gud snarur meg." Og eg sigi, og hann sigur: "Eg føli, Gud tosar við meg." Eg sigi: "Hvat sigur Gud við teg?" Og so sigur hann: "Andi Guds bað meg gera tað, og tað var faktiskt at fara frá konuni hjá honum." Hatta var ikki andi Guds. Ja, passa upp á hatta har. Fylg Jesusi. Les tað, sum Jesus sigur. Set í praksis í títt lív og liv tað. 100%. Totalt. Tú skalt uppliva, tú kemur at uppliva Gud. Men tú fylgir veginum. Hatta er mátin. Ok? Søk hann hvønn morgun, tá tú vaknar. Vit søkja Harran, vit brúka tíð saman við honum. Tað er har, tað er, ja. Og so møtir Gud sítt fólk eisini, tá vit samlast. Ja? Kann. Ja, men tað er, og nú vil eg geva tykkum trý orð, sum mín professor, tá eg las teologi, hann elskaði tey trý orðini. Tað var ortodoksi og ortopraksis, og so er ein, sum eitur ortopati. Ortodoksi, tað merkir rætt læra. Tað er viktigt. Tann rætta læran, hvat halda vit um Bíbliuna, um Gud, alt hetta her, tað er ordiliga viktigt. Og so er tað ortopraksis. Tann rætta praksisin av trúnni. At fara at gera tað rætta. Men hann tosar eisini um nakað, sum eitur ortopati. Tær rættu kenslurnar. Og hvat meinar so við tað? Tað er nemliga, at vit kunnu styrkja okkara forhold til Gud við at gera nakað við okkara kenslur. Tí at eg eri gift við ein maður, sum eitur Dánjal. Og so er tað, hví haldi eg meg til hann? Hví fari eg ikki bara avstað? Hví sigur sum hendan maðurin, veitst tú hvat Gud sigur við meg, eg skal bara fara avstað? Og tað er sjálvandi, tí eg veit, at eg eigi at vera kona hansara. Men tað er so nógv, sum vita, at tey eiga at vera hjá hvørjum øðrum, tey fara allíkavæl. So man hevur rættan ortodoksi. Altso, man kennir hjúnabandið, og man kanska ger nøkur rætt ting eisini, men at dyrka kenslurnar í eitt hjúnaband. Eg eri knýtt at mínum maður. Tað eru nakrar kenslur, sum fer í gongd í mær. Eg eri ikki, altso, nakað av tað, sum heldur meg til hann, tað er eisini, tí eg eri kensluliga knýtt at honum. Tað vil Gud eisini, at vit eru. So til dømis gjøgnum lovsang, so ynskir Gud, at vit opna upp okkara kenslur, úttrykkja okkara kenslur, og á tann mátan verða knýtt at Gud. Tað er ordiliga, ordiliga gott. Og tað er gott heima, og tað er gott saman. Ordiliga gott. Tað eru nógvir spurningar komnir inn. Her er ein, sum spyr, nakað í tráð við hetta her. Nú var fyrri spurningur at føla Gud. Og nú spyr ein, hvussu veit ein, at man er 100% frelstur? Aftur ein spurningur, sum verður spurdur ofta. Ja. Kanska tað er við frelsuvissuni. Ja. Ja, altso, vit hava ofta prædikað hetta her, tú skalt taka ímóti Jesus, føla nakað. Afturhaldið, tað kann blíva farligt. Tað er ikki alt, tað hendir. Og so fólk ivast. Men her sigur tað aftur. Vend við og fylg Jesusi. Ikki hugsa meir. Vend við, fylg Jesusi. Her sigur aftur, tú upplivir hann. Ikki hugsa, ikki fara at grópa í teg sjálvan, hvat følir nú, hvat sker við mær nú? Hatta er líka mikið. Vend við og fylg Jesus. Og tú kemur nærri honum. Til at uppliva meira gjøgnum lívið hjá tær. Hvussu er 100%? Tað stendur, at við anda Guds vita vit, vit eru frelst. So andi Guds kemur í okkum, og vit connecta við nakað. Tað er eingin ivi um tað. Tað er eitt, vit connecta við Gud. At hann er lívið hjá okkum, tað fer at broytast, sum tíðin fer. Tað er ein ávøkstur av at vera frelstur, at lívið broytist, tað blívur meir og meir sum Jesus, sum tíðin fer. Viss tú lesur fyrsta Jóhannes 3, so er tað kanska høvuðsprógvið fyri ein frelsi, tað er at lívið broytist, tað er tað størsta prógv. Tað at onkur kemur fram á møti og Fullstendiga broytist so skjótt, tú veit, at nakrar dagar, nakrar mánaðir, so fer aftur til lívið. Tað er ikki tað, sum er stóra virði. Tað, sum er virði, tað er, at tú kemur til trúgv, umvending, og so er ein gradvís, spakulig broyting, sum fer fram í lívinum. Har tú blívur meira og meira Jesus. Tað heldur. Og tað er tað, sum Jesus lærir, at tað er ein spakulig broyting, sum fer fram. Tú blívur meira og meira Jesus. Hatta er faktiskt prógv fyri, at tú ert frelstur. Henda broytingin, sum kemur spakuliga. Tað er ikki tað, at tú blívur perfektur og ongantíð ger feilir. Tað er nakað heilt annað. Tað ger man, men tað er ein støðug broyting, tú blívur sum Jesus meira og meira, sum tíðin fer. Eg haldi eisini, tað hevur nakað við, hvar seti eg mítt álit? At man kann, eg vænti, at nógv av tykkum, tit berjast við, at man ivist, og ein dag so kanska heldur man, Gud er ordiliga nær, ein annan dag so følist hann sum ordiliga fjarri. Men viss eg sigi við meg sjálva, eg seti mítt álit á títt krossverk, Jesus, og á tín uppreisn. Tað er tað, sum skal til. Og gert tú tað, so ert tú frelst, ella frelstur. Martin Luther, tann kendi, hann berjaðist nógv við hetta her, hvussu kann eg vita, at eg eri ordiliga frelstur? Og hann berjaðist ordiliga nógv, og hann skilti ikki, hvussu hann kundi vita, at tað er 100%, inntil hann skilti, at, men tað er ikki nakað, eg skal gera, tað er Guds náði. Tá eg setti mítt lít, mítt álit á Jesu krossverk og hansara uppreisn. Sjálvt um eg ikki skilji alt, tað behøvist vit slett ikki at skilja alt, tað gera vit ikki. Tá vit koma heim eina ferð, tá Jesus tekur okkum heim til sín, so fara vit at skilja. Vit skilja ikki alt nú, men vit kunnu allíkavæl seta okkara álit á Jesu krossverk og hansara uppreisn og vita tað, at vit hoyra hansara til. Og tá hendir nemliga tað, sum Høgni sigur, vit broytast spakuliga. Kanska hugsa vit slett ikki um tað, men Gud ger eitt verk í okkum, tað vísir okkara lív. Tí vit eru í honum. Ja. Eg kanska, allarflestu av tykkum eru trúgvandi foreldur, ja, tað er ikki tað? Øll, so at siga. Eg var 27 ár, tá eg var frelstur, og onga bakgrund. Eingin í míni familju hevði nakað við kristindóm at gera. So hjá mær var ein veldig umvending, og tað er ræðuliga lætt hjá mær at halda fast upp á tað. Men hjá tykkum, sum tykkum spakuliga koma inn í hetta her, og hevur yvirtikið trúnna hjá foreldrunum, ella hevur nakað persónligt, sum bara er alla tíðina, skilur man øgiliga væl. Men tað er eitt orð, sum kanska ikki er so populert. Tað er eitt, sum eitur disiplin. Kristilig disiplin. Tað vil siga, at man setir seg fyri, sjálvt um eg einki føli, sjálvt um eingin veit beint nú, so skal eg, eg vil biðja til Harran. Eg vil lesa Guds orð hvønn dag, tí eg veit, at viss eg mati meg við hetta orðið, so fær tað at koma meg, flyta meg nærri til Jesus. Viss eg biði til hann, um eg so bara havi nakrar fá orð, so fær tað eisini at gera nakað við meg, tí tað uppdagar meg, meðan eg biði. So tit fáa disiplin inn í tykkara lív. Kristin disiplin er ópopulert. Tit skjønna? Tit kenna disiplin, men fyri tykkara egna skuld, ger nøkur ting fast. Finn tykkum eitt stað. Hetta er mítt stað. Her skal eg biðja. Hendan stólin, hatta er her. Tá eg seti meg her, so skal eg biðja í 5 minuttir. Knappliga havi eg biðið í 10 minuttir, 20 minuttir. Tú, tað er faktiskt fantastiskt. Knappliga eg finn fatur í Gud. Á, hann svarar mær. Eg hoyri okkurt. Skal eg ringja til hann? Ok, eg prøvi. Ringi til vinkonu ella vinmaður. Og so sigur, á, tað er fantastiskt, tú ringir. Eg havi so hugsað um, onkur skuldi ringt til mín, eg havi tað so elendigt. Altso, tí at tað byrjar við disiplin, tað byrjar, at tú tosar við Gud, tú lesur hansara orð. So kemur tú at uppdaga, á, ja, men eg var slett ikki meir, eg eri frelst, eg eri frelst. Tí tú hevur ein disiplin í títt lív. Og tað er, eg haldi, man kann siga, at tá tú tekur ímóti Jesus, setur títt álit á Jesus, so verður tú frelst, ella frelstur. Men so skalt tú blíva frelst, ella frelstur, við at gera eina disiplin, og tað handlar um heilagleiki. At tað blívur meir av Jesus í mínum lívi og minni av mær sjálvum. Og so skulu vit blíva frelst eina ferð, tá Jesus tekur okkum heim til sín, og vit blíva umbroytt, allar sum vit eru, og vit, har verður einki synd ella nakað. Men tað, vit eru frelst, Tað sum vit, altso, at vit fara frá deyða til lív, at vit fara frá ljós til myrkur, tað er her og nú, og tað hendir, tá eg sigi: Jesus, eg líti á títt krossverk og tín uppreisn. Tú doyði fyri meg, tú reis fyri meg. Tú ert frelst, tú ert frelstur. Og tað er eingin, sum kann taka tað frá tær. Men so er tað, at tað lívið, tað krevur eisini, at tú livir tað. Og at tú fer inn í henda disiplin, at tú halgar teg til Gud, tí at tann náðin, sum tú fekk, hann uppalar teg, sigur Paulus við Titus. Tann náðin, sum tú fekst, tá tú bleiv frelst, uppalar teg í trúnni. Og so fara vit heim til Jesusar. Tá blívur alt broytt. Sál og likam, alt, vit verða sum hann. Ja. Líka eitt afturat. Tá ivan kemur yvir tykkum, so fái ongantíð forstått ella føla, eg eri einki verd, ella eingin má vita, eg ikki havi tað gott. Far at tosa við onkran. Tað er ok ikki hava tað gott. Tað er ok at ivast. Tað er ok. Snakka við Høgna, snakka við onkran, sum tit hava álit á. Veitst tú hvat? Eg havi faktiskt ein skerm beint nú. Eg føli, eg veit slett ikki, um eg eri frelst. Kom ikki biðja saman. Hatta her er, eg kann gott siga, hatta er ein lykil, sum mótstøðumaður tykkara hatar. Tí hann vil royna at isolera tykkum og fáa tykkum at halda, altso, djevulin, halda, at tit eru einsam, at tit eru tey einastu í jørðini, sum eta so ring og ikki, og ivast. Er tað? Tað er nakað. Tað kennist væl. Vit kenna tað. Vit viðganga tað. Takk fyri tað. Ordiliga gott svar. Fara víðari til eitt annað evni, sum eisini er aktuelt, serliga meðan man er ungur, og man skal byrja at líkasum velja eina leið í lívinum. Og her spyr so ein: Hvat skal eg gera, tá ið vinir mínir byrja at drekka? Ja. Nei, hetta er so Hetta er aktuellur spurningur. Ja, og hetta er so ringt og so nemt. Tí at hvat lív ynski eg at liva, og hvat byggir meg upp, og hvat brótur meg niður? Tað er akkurát sum nakrar spurningar, sum man má seta seg. Og hvat makti eg, og hvat makti eg ikki? Hvussu sterk ella sterkur eri eg? Og hvar nytti eg nakað sum ein trúgvandi? Altso, tá vinirnir byrja at drekka, merkir tað so, at man skal taka fullkomiliga frástøðu frá teimum, frá teirra lív, frá alt, og bara isolera seg í ein kristan klubb? Tað haldi eg faktiskt ikki. Tí at eg haldi, at Gud hevur sett okkum millum tey fólkini, sum vit eru ímillum, fyri at vera ljós, fyri at vera salt, fyri at boða nakað av hansara lív til fólk. Og vera har fyri tey og alt tað. So er tað tað. Hvar eri eg í mítt lív saman við Jesusi? Hvat er freistingar fyri meg? Og hvat makti eg at gera og ikki gera? Ja. Tí eg haldi nemliga at, ja, altso, nú skal man ansa seg, hvat man sigur við tykkum, tí, men eg haldi sum so ikki, tað er galið at vera saman við vinir úti, sjálvt um tey drekka. Og tit vita gott, at man skal vera 18 ár, áðrenn man drekkur. Tit vita tað. Í Føroyum. Annars er tað faktiskt ólógligt. Ok? Men tá man er 18 ár, so haldi eg, Bíblian sigur ikki nakað um, man ikki skal drekka. Jesus drakk eisini vín. Tað er so tað. Men hvat er fornuftigt, og hvat er ikki? Hvar missi eg míni grensur, og hvat er, ok, nú blívur hetta til ein greyt, tí at blívur so forla løgið. Tað, sum eg royni at siga, tað er, tú ert eitt vitni har, sum tú ert. Tú ert eitt vitni fyri Jesusi. Og tað merkir, at tað, sum tú sigur, tað, sum tú ger, mátin, sum tú livir uppá, tað skal avspegla Kristi sinnalag, tað skal avspegla Jesus. Og viss tað merkir, at Tá eg fari út við mínir vinir í býin, tey drekka seg frá sans og samling, og tað ger, at eg havi tað ordiliga ringt, ella tað ger, at eg havi eisini hug til at drekka, tí tað er ordiliga kiks at vera har, og tann eini, sum er edru. So er tað kanska ikki tað snildasta her í verðini at gera. Og eisini, tá fólk hava fingið trý, fýra, fimm øl og so, tað er, altso, eg veit ikki, men eg havi ofta havt sama samrøðu við fólk, tá tey hava verið full, so, altso, eg meinti, eg havi altíð hildið tað, at tú ert ordiliga, ordiliga fitt, og eg havi eisini havt ta samrøðuna við full fólk. Og so, tey minnast einki, og man fær einki burturúr, altso, so tá for nógv er komið inn, altso, tað er, eg veit ikki, tað er ikki so ræðuliga skeg at vera edru tá. Tað má man bara siga. Men at vera við saman við vinir, tá tað er sosialt, kanska er nøkur øl á borðinum, alt, eg hopi, tit ikki blíva ordiliga sjokkerað nú. Men so haldi eg faktiskt ikki, tað er tað ringasta, tit kunnu gera. Men tit skulu vera ræðuliga ærlig við tykkum sjálv. Og kenna, hvar eru míni mørk? Føli eg meg pressað til at fáa mær okkurt eisini? Føli eg, at nú eigi eg eisini at gera hetta her, ella, far so vekk herfrá, ikki ver her, ella fá ein annan vin við, sum ikki drekkur. Tí at Gud meinti ikki, vit skuldu vera isolerað. Jesus, hann bleiv faktiskt kallað fyri ein, ja, víndrekkari og stóretari. Tí at hann var saman við tey fólkini, sum fólk hildu, ja, tey fingu sær for nógv bæði eitt og annað. Og tey vóru kanska ikki tey mest sosialt aksepterað fólkini. Men poengið er, tit eru eitt vitni har, sum tit eru. Alkohol er ikki fyri tykkum, áðrenn tit eru 18 ár. Aftan á tað mugu tit faktiskt taka eina støðu til, hvat tit halda er ok. Vera full, tað er ongantíð ok. Tað sigur Bíblian nokk so greitt. Og so er tað, tá vinirnir byrja at fara í býin, skal eg fara við ella ikki? Tað kemur an uppá, hvussu er tað at vera saman við hesir vinir? Er tað hyggeligt? Er tað uppbyggjandi? Er tað nakað, sum er stuttligt? Eisini fyri meg, tá eg eri edru? Ella førir tað meg í nakrar keðiligir støðir, har sum eg hoyri nógv keðilig ting, eg síggi nógv keðilig ting, tað ávirkar meg negativt? Far. Tað er mítt greytut ráð. Tit kunnu kanska spyrja meg aftaná, viss tað er okkurt var óklárt. Og, ja. Ja. Nú, Preben, nakra viðmerking? Ja, man skal taka eina avgerð, hvat tað er, man vil, ja. Eg havi mangan verið við sama fólk, sum hava drukkið, men eg havi langt síðan tikið eina avgerð. Ikki ein øl. Tað er mín, tað er mín. Ikki ein glas av vín, einki. Og hann, ná ja, og so aksepterar tað beinanvegin. Ná, hann drekkur bara sodavatn ella boblavatn ella okkurt sovorðið, ja. Og tað er mín beslutning, ja. Og hann, og so fólk, er beinanvegin aksepterar tað. Ná, hann ger tað. Á ja, hann er kristin, á ja. Ja. Onkur kann spyrja, hví drekkur hann ikki? Nei, tað er ein avgerð tikin, tí at tað haldi eg ikki skal. Ja, men tað er tí eg eri kristin. Ikki tað, men ikki skal gera tað, men tað er mín avgerð. So eg vil siga sum at taka eina avgerð, hvat tit vilja. Men vit eru sett onkustaðni, ikki fyri at flyta okkum, men vit eru sett ímillum fólk. Gud hevur sett okkum ímillum nøkur fólk. Og fyri at vera vitni fyri teimum. Og spurningurin, hvussu verður man vitni? Hvussu verður man eitt vitni? Tað er tað, man má hugsa um. Ja. Bara passa upp á, at ikki verða drigin við nakrastaðni, ja? Har sum tit fara. Viss tit føla, at tit verða drigin út í nakað, so tak avstand beinanvegin. Ræðuliga viktigt. Ofta fer man út, man fer for langt. Ja, og tað blívur galið. Ræðuliga skjótt. Tak avstand, altso, ver forferdiliga varin við teg sjálvan. Og viss tú følir, tað er, viss tú følir, at tað á nakran máta dregur teg til verðina, so simpelthen, so tak ein fornalskan avstand frá tí. Øgiliga viktigt. Ella rýkur tú. Tí eisini, hvat er tað, eg trái eftir í mínum lívi? Altso, viss Jesus, hann er okkara gleði. Vit skulu tráa eftir honum. Tað er tað, sum Paulus sigur eisini. Tit skulu ikki drekka tykkum full av vín. Tit skulu blíva fylt av Heilaga Andanum. Tað sigur nakað um, hvar skal mín tráan vera? Og tað haldi eg, tað er tað, sum tit mugu taka støðu til, ja. At tað, sum eg vil skal geva mær gleði í lívinum, tað er faktiskt Jesus. Og so, tá tit fylla upp í Heilaga Andan, tá tit eru í hansara nærveru, og tit søkja hann, og tað er tað, sum gevur tykkum gleði, veitst hvat, so fær tað at speglast aftur, tá tit eru saman við tykkara vinfólk eisini. Á góðum føroyskum, ein gira í Heilaga Andan er nakað nógv betri enn hin slagið. Tú mást gjarna flenna. Nei, eg flenni tað slett ikki. Kanska líka ein spurning, so, í samband við hetta her. Hvussu fara vit so við teimum, tí at tað eru hóast alt okkara vinir? Hvussu er tað kanska ein trúgvandi vinur, sum hevur ta freistingina, at hann stríðist við hetta her alkoholið? Hvussu behandla vit tað? Fara vit beint yvir til tey og konfrontera tey? Hvussu ger man? Eg havi brúkt trúgvandi fólk, sum fara. Ja, hvussu Altso, vantrúgvandi vil, eg minnist, at eg brúkti tíð á teimum í skúlanum serliga. Eg helt mínar kontaktir, tá eg var saman um dagin, og ikki um kvøldarnar. Eg helt frá tí lívinum. Tað var eg vilja eisini gjørdi, at eg so fór við teimum, tað visti eg beinanvegin. So eg helt góða kontakt við allar mínar ikki-kristnu vinir, tað minnist eg væl. Men tað var altíð, tað var í skúlaumhvørvinum ella um dagin. Og tá eg gott samband við teir, men eg helt meg frá teimum um kvøldarnar. Tað var vilja, tí har skiltust okkara vegir. So eg misti ikki sambandið, men eg visti, nær eg skuldi brúka tíð við teimum. So eg hevði kvalitetstíð við teimum og snakkaði við teir, eisini um andalig ting, tað var tað normala dagliga, men so kom løtan, har eg ikki kundi vera saman við teimum longur, tí har skiltust vegirnir. Og tað var typiskt um kvøldarnar, skilur tú. Tá fór heldur møti ella eitt ella annað, í staðin fyri. Ja, ja, viss man er góður við onkran, og man sær, veitst hvat, tú stríðist virkuliga, tá tú fert út við tínar vinir, eg síggi, at tú fert, hetta er ein stór freisting fyri teg. So tosar tú við tín vin og sigur, tú, altso, hvat, skulu vit heldur fara saman, skulu vit heldur gera okkurt annað? Ella, ja. Eg haldi kanska ikki beint, meðan tú sær hann fara yvir, hvat gert tú ordiliga? Tað haldi eg kanska, eg haldi ofta, so havi eg sæð ung, sum stríðist eitt sindur, tey vita ikki ordiliga, skal eg fylgja Jesus, tað dregur eisini at fara eitt sindur í býin, man er eitt sindur aftur og fram, so er man kanska í býin eitt kvøld, og so møtir man nakrar trúgvandi vinir, og man fær bara eyguni eftir sær, og følir seg ordiliga fordømd, torir ikki koma aftur á møti nakrantíð. Tað haldi eg er ordiliga keðiligt. Tí haldi eg, at vit mugu vísa kærleika til hvønn annan, og vit mugu skilja, at tað er ikki nemt at liva. Tað er ikki nemt at liva, men vit mugu peika á, at tað, sum er okkara, tað, sum vit leingjast eftir, tað má vera Jesus. Tá vit síggja, at onkur stríðast, ja, men so mugu vit vera ein stuðul. Vit mugu ganga saman við teimum. Styrkja. Ja. So, ja, at tað er kanska minni fingrar og meira hjarta. Ja. Her spyr ein, hvussu kann man fáa sína vinkonu, sín vinmann, við á ungdómsmøti, tá tey ongantíð tíma? Ja. Høvdu vit vitað tað? Bøn, bøn og bøn og bøn og bøn, haldi eg, fyrst og fremst. Ja, bið nógv, ja. Ja. Bið nógv, ja. Og so kennir Gud tey og vita teirra leið eisini til Gud, ja. Ja. Hvussu hann kann fáa tey. Ræðuliga ringt at tvinga fólk at koma við, men so kann man eisini royna at gera onkur stuttlig ting, kanska, sum fólk tíma at koma til, og man kann altíð gera tað eitt sindur, ja, kann siga, stuttligt at koma, kanska eitt sindur loga gott, at tað ikki er so, man kann gera okkurt sosialt ella eitt ella annað. Altso, man kann hava nakrar strategiir fyri at gera gott um lág at koma á eitt ungdómsmøti ella eitt tiltak, og so kanska fáa spakuliga við. Men tað er sort menniskjaligar strategiir. Alt tann besta strategiin, tað er at biðja. Ikki tað? Statistikkur sigur tað, at tey allarflestu verða vunnin við persónlig kontakt. Ja. Og ikki eitt møti. Man kann siga tað, tað er tað, at vinarskapsevangelisering, ja. Akkurát. Tað er faktiskt, eg haldi 80% verða vunnin upp á handan mátan. Ja, tað er tað, ja. Persón, persón. Ja, persón, persón, ja. Ja. So tað er ikki nakað mál í seg sjálvum at fáa fólk at ungdóms. Tað kemur aftaná. Ja, so náa fólk, so fara at brúka tíð til at missa seg. Einki riggar betri enn tað. Her spyr ein annar, hava tit nakað ráð til, hvat man kann gera, tá ið man ikki følir seg tættan við Gudi, og man spakuliga byrjar at geva upp? ikki følist aftan. Ok, ja. Altso, byrja, mong av okkum, vit, altso, tað at hava livandi samfelag við Gud hvønn dag. Eg haldi ikki, vit fokusera nokk á at tað er okkara lív, at kristnan blívur bara møtigongd kanska, ella bara ting, sum skal gera, ella bara aktivitetir, ella bara ein partur av nøkrum. Men tað at hava livandi samfelag við Gud dagliga, tað er tað, sum er grundleggjandi. Eg havi onkuntíð møtt fyrr, altso, men tað byrjar dagin við at hava samfelag við Gud. Ikki bara biðja eina bøn, men at sita í Guds nærveru og uppliva Gud. Man kann líkasum byrja dagin kanska hálvan tíma áðrenn enn vanligt, so fert upp klokkan 7, tú byrjar hálvgum 7 kanska, ella tjugo tjei, akkurát 7, og brúka ta løtuna saman við Gud, og byggja sort forhold upp, ja. Tað tekur tíð kanska viðhvørt, men tú byrjar at uppliva, at hetta riggar. Og tað ger títt kristna lív nógv meira livandi. Viss tú kristna lív bara baserar upp á eina rakettbøn, tú møtir ting, sum skal gera, tað er skjótt, at tú koyrir í tóm gongd, ja? Tú koyrir tómur, men tað er at fáa eitt gott samfelag við Gud og byrja dagin við tí. Tað er tað, sum ger lívið ordiliga spennandi. Tað, sum heldur í gongd. Eisini tað at, hvat skal man siga, at liva fyri Gud dagliga, seta Jesus í praksis. Við hvussu fólk byrja at síggja, at tú ert ein persónur, sum meinar nakað, her er nakað við hesum persóninum, hann hevur nakað mál í lívinum, hann veit, hvat hann vil. Fólk leita eftir somu persónum, ja, somu persónligheitina. Tá tú livir fyri Jesus, fólk síggja tað, og tey virða eftir tær. Og hann reistir av, so fært tú eftirfylgjarar. Ja. Og tað er tá, tú byrjar at gera lærisveinar. So tað er, altso, investera í samfelag við Gud hvønn dag. Ja, tað er viktigt. Ikki bara rakettbønina, men finn tær eitt stað hvønn dag. Brúka tíð saman við Gud, kvalitetstíð. Bara tosa við hann, ikki tað, nú skal eg biðja eina flotta bøn, men tað at tosa við Gud púra róliga. Og ver stillur eina løtu og bara lata Gud aftur arbeiða upp á teg. Og onkur segði tað, eg minnist, eg sá tað, hetta meme fyri nýliga, har ein sigur, onkur spyr, "Hevur nakar fingið bønarsvar?" Hann sigur, "Nei," sigur hann, men sum eg, um líka sum eg havi biðið til Gud, so mín vreiði spakuliga farin, mín depressión er farin, mínir veikleikar eru farnir, eg blívi betri menniskja, tað broytir meg, tá eg brúki tíð saman við Gud. Tað ger ting við meg. Ok? So handan løtan her er ræðuliga viktig, og so hon er øgiliga avgerandi, tá tú følir móðan, troyttan, ofta er tað tí, at tú koyrir tómgongd. Simpelthen. Tað manglar meira samfelag. Tú kennir kanska bókina, men ikki høvundan. Hatta er farligt. So endiliga fokusera á høvundan. Eg vil kenna Gud betri enn eg geri nú. Og tað kanst tú bara gera, brúka tíð saman við honum. Og minst, tá tú fert út í verðina, at tú møtir, tú veit, tú hevur kanska vantrúgvandi vinir, ella trúgvandi vinir, sum líðast, ella sum líða, ella tín flokki, onkur sum altíð er einsligur og uttanfyri. Og tá tú byrjar at arbeiða við menniskjum, tá tú byrjar at seta Jesus í praksis, tað er har, tú byrjar at uppliva hann eisini. Tað er har, sum hann vil hava teg. Hann, altso, at tú ert ein scena, tað er ikki tað størsta. At tú ert saman við teimum stóru fólkunum, teimum kendu fólkunum, cool fólkunum. Fyri Gud, tað er ikki tað stóra tingið, men tað, at tú brúkar tíð saman við øðrum menniskjum, sum ikki er har beint. At tú livir fyri hann har beint. Tað er tá, tú byrjar at connecta við Gud eitt sindur, veitst tú, ja. Hatta er viktigt. So at tað er, fá forhold til Gud í ordan. Tað er við at investera meira í løtuna, sum er hvønn dag. At man kennir hann, so at fáa hann, at seta hann í praksis, tá. Ja. Alt sum Høgni, at gera tykkum avhangig av Gud. Tá uppliva tit eisini. Altso, bestemma tykkum fyri at gera okkurt, at tit skulu deila okkurt, ella eitt ella annað, har sum tit hava brúk fyri Gud, so skulu tit virkuliga uppdaga tað, at Gud, hann grípur inn, hann talar til tykkum. Og so er tað eisini tað, at Gud, hann tolir allar tykkara kenslur. So viss tú følir, at Gud er langt burtur, og tit halda, at tað er langt úti, so sig tað við hann. Hann tolir tað gott. Og tit kunnu gott lesa sálmirnar. Nakrar sálmar, tað er: "Gud, hví ert tú so langt burtur, og eg vil bara doyggja, og eg havi tað ræðuligt." Og tað er faktiskt sant. Skilur tú? Ja. Og tað var fólk, sum ikki hoyrdu frá Gud í 40 ár og so. Vit blíva ordiliga deprimerað, tá vit ikki hoyra frá Gud hvønn dag. Men vit hava eisini eitt annað, so vit hava eitt annað samband við Gud. Vit hava hjarta til hjarta, vit kunnu tosa við Gud beinleiðis. Men Gud, hann tolir tey kenslurnar. Hann vil gjarna hoyra tey. Hann tímir eigentliga ikki, at vit bara ganga runt og spæla, sum um vit hava ordiliga gott og tætt samfelag við Gud. Og tá vit koma til hansara, so so hava vit egentliga kensluna av, at hann er langt vekk. So sig tað bara, veitst tú hvat, Gud, eg veit, tú ert har, men veitst tú hvat, eg føli tað slett ikki. Og eg eri faktiskt ordiliga kedd um tað. Ella tú kanst eisini rópa til Gud, far, altso, langt út í hagan og brøla eitt sindur, tað hjálpir. Eg meini tað heilt seriøst. Ella stong teg inn í ein kjallara, eitt ella annað, og bara róp eitt sindur, róp eitt sindur, bara eitt sindur, altso, sum tit skelda, tit hava sikkurt skeldað tykkara foreldur, tað rokni eg við, onkuntíð í lívinum. Skelda Gud eisini eitt sindur, hann tolir tað. Ja, og hann svarar. Faktiskt, eg havi faktiskt nokk so stuttligt, at tann lærisveinin, altso Tummas, sum ivaðist, hann sigur: "Eg trúgvi ikki, áðrenn eg havi sæð hann, og eg trúgvi ikki, áðrenn eg havi fingið lagt mínar hendur í hansara sár. Eg trúgvi ikki, áðrenn eg havi fingið kent hansara sár í hansara síðu." Kemur Jesus, og hvat sigur hann? "Kom niðan við meg. Legg tínar hendur í míni sár. Legg tínar hendur í síðu mína." Ræðuliga, tað er intimt. Altso, Gud, hann tolir, at vit eru púra ærlig við honum. Og hvat ger hann tá? Tá bjóðar hann sína nærveru. Hann sigur: "Kom til mín." Ja. Takk fyri. Her er ein, sum spyr: Hvat halda tit um, at vit, sum eru trúgvandi, ganga og møta leygardagar og hava okkara egna, í staðin fyri at vit fara út og boða evangeliið? Altso, leygardagar? Ja, ja. Ja, ella. Eg vil siga, boða evangeliið um dagin í skúlanum. Tað er tað versta vitni, ja. Liv frá her. Skapa kontaktir her beint, ger lærisveinar her beint, í tí dagliga. Brúka dagarnar, ikki altíð kvøldarnar, altíð, vit hugsa altíð, eg skal út og evangelisera, ella er full onkustaðni í býnum, ella eitt ella annað. Gloyma tað har. Ná, tað er, prøva ná, tað er etrisk, her, so er tað, man, her er síggja teg, uppliva teg, at uppliva Jesus, tað er, tosa við teg beint. Til skúlanum, til okkara størsta missiónsmark í løtuni, okkara skúlar, har tey eru, ja. Fokusera á tað, bið fyri teimum. Tað er eitt ting. Og lat tey síggja, hvussu tú livir, og tosa við tey. At veit, koma spakuliga, hvussu man næta manna. Tað kann taka eitt ár, áðrenn tú virkiliga brýtur ígjøgnum, men fortsett, bið fyri ein persóni, kom og kenn hann, vita, hvussu hann hevur tað. Viss tað fungerar, so fer hann at fylgja eftir. Hann fer at deila ting við teg. Tað er har tað byrjar, ja. Tá Paulus kemur til Tessalonika, so sigur hann, at tit blivu eftirfylgjarar okkara. Hatta er áhugavert. Tað kom ein bý, og teir liva fyri Jesus, og teir boða evangeliið, og fólk byrja at fylgja teimum. Tað er har tað byrjar. Tey byrja at fylgja teimum fyrst og fremst. Tey eru sindur áhugað, ikki bara í hesum, ikki bara í boðskapinum, men eisini hvør tú ert, og hvat er sum hendir við tær, sum trúgvandi, ja, tí Gud virkar í tær. Tá í tínum flokki, tín skúla, so tey síggja, hvussu Gud virkar í tær, hvussu tú upplivir Gud. Tað er nakað, sum ger tey áhugað. So tað er har, sum evangeliseringin er. Tá vit hava møtir okkurt kvøld, man behøvir ikki at akkurát tá fáa býin at evangelisera, at leygarkvøld verður full. Brúka dagin til tað, brúka skúlan til tað. Tað er viktigt, ger tað simpult og róliga. Ok, hatta er mítt. Ja. Ja. Mítt ráð er beint. Ofta so tosa vit um boða evangeliið, hugsa okkum út, outreach, út á gøtuna, ella eg veit ikki hvat. Ja. Men tað er mann til mann. Tað er har vit vinna fólk. Tað er einki galið við at hava nakað gøtumøti, ella hvat man nú hevur, ella eitt ella annað konsert onkustaðni. Fínasta slag. Men tað veruliga arbeiðið, tað er at tú í tí dagliga, millum tey, sum tú ert ímillum, er eitt vitni. Tað er sikkurt, at Frans Assisi skuldi hava sagt, at boða evangeliið og um neyðugt við orðum. Tað er nokk ikki heilt korrekt, at hann segði hatta, men tað liggur nakað í tankanum, at vera eitt vitni, har sum tú ert. So mást tú brúka orð. Men so at vit hava eitt sindur, kanska eitt sindur forskrúva hugsan um, hvat tað er at boða evangeliið. Tað er, tá tú ofrar teg sjálvan til ein annan persón og ger tað, sum man roynir at sleppa undan, fyri at siga akkurát sum er, tað, sum man roynir at sleppa undan, ger tað. Vit eru avhangig av tiltøkum og møtum, at akkurát sum her tað skal henda, men tað er ikki her tað hendir. Tað hendir her úti. Úti í verðini, sum tú ert. Vit skulu út við evangelium. Tað skal ikki inn til okkum. Vit skulu út har úti, har sum tey eru. Ok. Eg haldi absolutt, man kundi evangelisera meira, altso, eisini í stór forum. Altso, tað er ein, altso, eg havi sum trúboðari í Frankaríki tvey ár, vit høvdu gøtumøtir allastaðni, altso, fólk blivu frelst, altso, fólk, sum vit ongantíð møtt, hvis eg bara skuldi møta tey sum mínir vinir, ja. So eg haldi, tað er okkurt dupult her, ja. Tað er, Gud kallar teg til at vera vitni har sum tú ert, men Gud kallar teg eisini til at gå út, at fara út í allan heimin, at boða evangeliið. Og eg haldi, tað er kanska tvey ymisk ting. Eitt er at persónliga vera vitni og fortelja um tað, sum eg havi upplivað, og tosa við persón til persón. Okkurt annað er at fara út at boða evangeliið, proklamera evangeliið til fólk, og eg haldi, man kann síggja nógv tá. Men tað, ja, hvis man brennur fyri tí, endiliga siga frá. Og fáa fólk við tær, far út. Altso, men tað merkir ikki, man kann taka av hesar løturnar, tá man møtast saman. Tí tað er nakað at styrkjast saman sum trúgvandi, at biðja saman, at hoyra Guds orð, at vera í lovsang saman, lyfta Guds upp. Altso, lyfta Gud upp, va? Tá vit eru í lovsang, so eru vit faktiskt í tað himmalska, tí at tað er í himmalin, lovsangurin hendir. So, ja. Tað behøvist ikki at vera antin ella. Eitt grundleggjandi problem, haldi eg, er, at vit eru sindur bangin fyri at vera identifiserað við, at eg eri kristin, eg eri sindur snedig, eg eri ikki sum hini. Eg eri sindur bangin fyri tað. Tað er faktiskt fantastiskt, tá tú fert gjøgnum ljóðmúr, og øll halda, hann er svakur, snæ. Men man dámar hann gott allíkavæl. Ja? Eg eri bangin fyri at vera. Tú má vera tað, sum tú ert. Tú trúgvir á Jesus. Ver trúgvandi. Ver ikki bangin. Øll fara at respektera tykkum upp aftur meir. Trúgva tit upp á hatta? At tað er nokk eitt av teimum heilt ringu punktunum, tað er at vera tann, sum eg virkuliga eri. Hvis øll náa ein í ár og leiða til trúgv, so eru vit, hvat, 30 fleiri, í ár er av. Og gera sama næsta ár, so eru vit 60 fleiri, veit, bara hesin bólkurin, ja. Og at lætt at gera tit, tað er tað, sum er spennandi. Eg minnist, at trúaraskúlan síðsta ár, tá var ein persónur, hann byrjaði at brúka hesar her metodurnar, sum vit brúktu her í sínum skúla, og áðrenn eg segði, hann fimm eftirfylgjarar. Hann veit ikki, hvat gekk fyri seg, men tað var spennandi. Tey komu til hann við øllum teirra problemum, trupulleikum, og deildu alt, og so hvat kom fyri seg her, ja. Og so byrjaði at koma á møti við honum. Tað var bara tí, at hann sum skúla byrjaði líka sum at brúka nøkur amboð, sum hann fekk. Tað er so lætt at náa menniskjur allíkavæl. Vit halda, tað er ómøguligt, tað má gerast á ein talarstól, ja. Slett ikki. Tað er so lætt at náa menniskjur, tit. Tú kanst gera tað. Tá tú byrjar upp á tað, so er tað so lætt, at tey eru ordiliga áhugaði. Annars, ja, so hevur tú ein, tvey, trý, so koma til, so veitst tú, at hatta er virkuliga áhugavert. Ja, vit kunnu øll gera lærisveinar. Hvørt einasta ár. Men tað er nakað nýtt, tað veit. At tað bíbilska. Jesus segði, "Far út og ger lærisveinar." Vit kunnu øll gera tað her. Takk fyri. Eg veit ikki, um vit taka ein ella tveir spurningar afturat bara. Og her spyr ein, hvussu skal man halda seg motiveraðan at lesa og biðja og halda seg til trúgvina? Eisini um man kortini er komin til trúgv, ella og hevur ringt við at lesa, so tað er eisini. Kanska, ja, hvussu man helst motiverar hann og Ella siga. Tað er kanska ymiskt frá persóni til persón, eg veit ikki. Tað finst so ræðuliga nógv hjálparmiddel í dag, app, ja, forskellige e-mail-apps og eg veit ikki hvat. Fantastiskar talur og YouTube og alt møguligt sum inspirerar teg. So, altso, í mun til tá eg fann Jesus og til nú, í himmalvíðinum, tá var tað Bíblian ferdig, einki meir. Og so er tað ymiskar mátar at lesa Bíbliuna uppá. Man kann hava eina bíbliulestrarætlan, man kann eisini, tá man so knappliga finnur út av, at man kann lesa Bíbliuna eftir eitt evni, eitt ella annað, sum begynnar at spøkja í høvdinum, tá begynnar tað at blíva ordiliga spennandi at finna út av, vá, tað fer ígjøgnum Gamla Testamentið, og tað er alt at finna her, altso. So knappliga, so fangar man ein sovorðnan reyðan tráð við, at tað er ymiskar mátar at lesa Bíbliuna uppá. Fínt við ein bíbliulestrarplan, men prøva at tonka upp eitt ella annað evni, sum tú kundi tonkt tær at granska. Og so fá, tú hevur ein app, tú hevur hvat sum helst, ein teldu. So byrjar tú at leita eftir orðunum, meiningarnar, forståelsen. Knappliga begynnar eitt heilt nýtt forum at opna seg fyri teg. Vá, hetta er fantastiskt. Er tað virkuliga soleiðis, at hatta var longu planlagt her? Ó, knappliga opnast nakað inn í tað, sum bleiv ótrúliga áhugavert. Ja? Ikki sant? Ja. Ja. Altso, eg haldi, at meir yvirlit man fær yvir Bíbliuna, meir spennandi er tað at lesa Bíbliuna. Altso, tað er ræðuliga, tað sum gjørdi Bíblian ordiliga spennandi fyri meg at lesa, tað var, tá eg skilti, at eg kann liva meg inn í hesa bókina. Altso, her eru fólk, eg kann byrja at hugsa, hvat hugsar nú hesi fólkini? Hvussu er tað at vera Sára, ella hvat man hon føla nú? Hvussu upplivir hon hesa støðuna? Hvussu hevði eg upplivað tað, viss eg var í hennara støðu? Og so síggja, hvussu tey liva, og so kemur okkurt livandi burtur úr tí. Ella tá eg lesi eitt bræv í Bíblian, so kann eg siga, hvør fær hetta brævið, og hvør eru tey, og hví skrivar hann hatta, og hvør er hatta maðurin, sum verður nevndur her, hvør er Timoteus? So byrja eg at leita eitt sindur í tí. Tað haldi eg er motiverandi fyri at lesa Bíbliuna, tað er at skilja meir, tí at meir mann skilur heildina, fleiri detaljur fær mann við sær, og fleiri detaljur mann fær við sær, betri skilur mann heildina. So eg vil anbefala tykkum faktiskt at fáa tykkum ein studiebíbel, faktiskt at skilja eitt sindur meir bakgrund fyri tað, sum tit lesa. Tað ger tað meir spennandi, tað er tað. Og so haldi eg eisini, sum periodur í lívinum, simpelthen, mann orkar ikki. Og eg haldi, so má mann bara avtala við Gud. Altso, eg hevði verið út sum trúboðari í 2 ár, og nei, tað var ikki 2 ár, 7 ár. Og eg var so tóm, eg meini tað. Eg var so troytt og alt. Og eg segði bara: Gud, eg orki ikki. Tú má bara halda meg. So gjørdi eg einki í eitt ár. Tosaði bara við Gud inn ímillum, tá eg akkurát sum í mínum gerandisdag, segði bara: Ja, ja, eg stríðist við hetta her, ella tað. Tað var ein ring tíð. Men veitst hvat, Gud, hann bar meg. Og hann tolir, at vit hava eitt sindur ups and downs, men tað er ikki til at anbefala. Men altso, Gud, hann veit, hvar tú ert. Men spennandi. Fá eitt sindur yvirlit. Skaffa tykkum eitt sindur yvirlit og spyr, viss tit ikki skilja nakað, altso, hvør er Timoteus? Spyr onkran so, hvussu kennir tit Timoteus? Ella les okkurt saman. Ver ein bólkur, sum sigur: Nú lesa vit Filipparabrævið, og so lesa tit tað, og so koma tit saman og tosa um tað, og finna út av, hvat hevur tú fingið burturúr, hvat havi eg fingið burturúr? Ja, takk. Taka ein spurning her. Ein aktuellur spurningur, men eisini ringur spurningur. Hvat sigur Bíblian um abort? Ja, altso, Bíblian sigur ikki nakað um abort beinleiðis. Tí at, ella ikki sum eg veit av í øllum førum, sigur ikki at ikki taka abort. Tað sigur Bíblian ikki. Men vit kunnu fara til Bíblian og vita, hvat sigur hann um menniskja og tað virði, sum menniskja hevur? Og hvat sigur Bíblian um tað virði, sum eitt óføtt menniskja hevur? Tá er til dømis Sálm 139 ein sovorðin sálmur har, sum vit fáa eitt sindur av innlit í tí, ja. Tað sigur sálmisturin, hann sigur: Tú kendi meg. Tá eg var goymd í móðurlivi, sást tú meg. Tú skapti míni bein. Og tann søgan, sum vit lesa, altso, tá vit lesa bíbliusøguna sum heild, tá síggja vit, at menniskja hevur eitt, ja, hvat skal eg siga, eitt ómetaligt virði fyri Gud. Og vit eru skapt í Guds mynd, sum ger, at okkara lív er so nógv vert. Tað kann ikki, ja, tað er faktiskt ósigandi, hvussu nógv vert okkara lív er, eisini áðrenn vit eru fødd. So eru tað nógvar spurningar, altso, tað eru nógvar støður, mann kann vera í sum kvinna, sum er funnið av, mann er upp á vegin. Men Gud, hann ynskir lív. Og hann hevur ikki givið okkum vald til at taka lív. So á tann mátan, so kunnu vit siga, at Bíblian sigur nei. Abort er ikki nakað loysn. Tað er ikki tað, sum Gud ynskir, tí Gud hevur skapt hetta menniskja í sín mynd. Hann hevur skapt tað menniskja í framtíð og vón, óansæð hvat umstøður tað er, tað verður fødd inn í, ja, so hevur Gud lív og vón fyri tað menniskja. Og børn eru eisini gáva Guds. Ja. Ja. So kann mann vera í ræðuliga nógv støði, har sum sum kvinna, at mann er einsamøll, ella at mann er í keðiligum støðum og so er tað, men tað er ikki, altso, barnið hevur fingið lív allíkavæl. Og tað, sum vit mugu bara gera sum samfelag og sum samkomur og sum vinir, tað er, at vit mugu stuðla og vera um tey, so at tey ber væl til at bera fram eitt barn og eisini at, ja. Tað er gott. Tak ein afturat. Haldi, hetta er tað síðsta. Hvat er at fylgja Jesusi? Hví skal tú tað? Og, ja. Hví skal tað? Hví skal tað? Og tað er tað fyrsta, Jesus ger, tað er, hann sigur: "Fylg mær." Tað er boðskapurin hjá honum. Tað er grundleggjandi. Tá eg bleiv frelstur, vendi við, tá stendur: "Um tú í munni játtar Jesus sum Harra og trýrt í hjartanum, at Gud reisti hann frá deyðum, so skalt tú verða frelstur", stendur. Hatta var tað fyrsta, ja, beint. Um tú í munni játtar hann sum Harra. Um tú í, ja. Ja, so skalt tú verða frelstur, ja. Tað er tað, sum liggur í hasum her. Jesus blívur Harri í mínum lívi. Eg fari at fylgja honum. Hatta er grundleggjandi. Hatta er ávøksturin av at blíva frelstur. Hatta er sum fylgir við, tá eg havi trúð á hann, eg havi trúð á tað, Jesus gjørdi. Altso, hann kom inn í mítt lív. Hatta er ávøksturin av tí, eg fari at fylgja honum. So tað er ikki nógv, hví eg skal, men eg fari at gera tað, tí eg eri frelstur, ja. Hatta hoyrir við til. Eg fái ikki skilt tað at fylgja Jesusi vekk frá tað at vera frelstur. Hatta hoyrir saman sum ein ávøkstur. Ikki tað, nakað sum eg royni at gera, men sum ein fylgja av, at Jesus er blivin partur av mínum lívi. Og hann er lív hjá mær. Stendur eisini, Jesus er okkara lív. Hann er mítt lív, va? Tað fer so mikið langt. Eg livi ikki longur. Paulus sigur, at eg eri deyður, og Jesus livir, va? Og tað má eg skilja, at Jesus er lív mítt nú. Altso, Høgni er vekk, ja. Vit eru øll vekk. Jesus livir. Hetta er hansara lív, va? So eg skal ikki spyrja um hví eg geri tað, at eg eri frelstur, tí at tað er ávøkstur av anda Guds, sum býr í mær. Eg kann siga, hvis tú sker alt vekk, útbúgving, karriera og alt tað her, so einasta, sum gevur hetta jarðarlívið meining, tað er at fylgja Jesus. Gud, hann hevur altíð kallað fólk at fylgja hann fyri at endurskapa tað lívið, sum hann ætlaði fyri okkum. Tí at Gud skapti Adam og Eva til at liva hjá sær og liva í hansara nærveru. Tað kiksaði. Gud kallar Nóa at fylgja sær, at lurta eftir honum, at byrja av nýggjum. Gud kallar Abraham at blíva tann familjan, har sum Gud skal fullføra sín plan ígjøgnum fyri at vera til signing fyri øll fólk. So tað at fylgja Jesus, altso, tað er nakað, sum Gud altíð hevur kallað okkum til, og vit klára tað ikki. Tað er tað, sum er søgan faktiskt gjøgnum Gamla Testamentið, tað er Gud kallar tann ein og tann næsta, og alt faktiskt, ja, tað endar ikki so væl. Men gjøgnum tað, at Gud kallar Abraham, hann kallar Ísraels fólk, so kemur Jesus sum signing til okkum, og Gud, gjøgnum Jesus, tað, sum hann ætlaði við Adam og Eva, tað, sum hann ætlaði við Nóa, tað, sum hann ætlaði við Abraham, tað, sum hann ætlaði við, tá hann kallaði Moses, at gera sær eitt fólk, sum skuldu uppliva góðskan av tað at liva saman við Gud. Altso tað, sum Gud eigentliga ætlaði í Eden, saman við Adam og Eva. Tað fáa vit nú møguleiki gjøgnum Jesus, tí nú sigur Jesus: "Tit eru mítt fólk." So hann startar faktiskt av nýggjum, sigur: "Tit eru mítt fólk." Og so sigur hann: "Ríki Guds er komið nær." Og tað er tí, vit fylgja Jesus. Men so tað er ikki endiliga bara møtigongd, sum hava tað, og ganga skjótt, ja. Tað blívur meira Jesus hvønn dag. Tað er at fylgja honum. Og broyta heimin, ha? Møtir er viktigt, men tað er ikki altíð. Tað er ræðuliga viktigt, tað er ræðuliga viktigt, men tað er forhold við Jesus hvønn dag, tað er ræðuliga viktigt at blíva meira sum hann, sum tú upplivir hann hvønn dag, blíva meira sum hann, tað er viktigt. At trúgvin fer út í verðina, og at byggja brunnar og barnaheimir og skúlar og hjálpa teimum spedalsku og so víðari, tað er alt partur av tí, ja. Tí Jákup beiggi Jesu, hann skrivar, at rein og lýtaleys gudsdýrkan, altso tilbiðjan, verulig tilbiðjan fyri Gud er farin. Altso, so sigur hann, tey vitja faðirleys og einkjur í trong teirra, sigur hann, og halda seg ódálkaðan heim. Og tá var øgiliga nógv faðirleys, ella foreldraleys børn, og nógvar einkjur, tað var nógv kríggj tá. So veruligur kristindómur, veruliga at tilbiðja Gud, at liva fyri hann, tað fer út og hjálpa hesum fólkunum. Ja, tað er ikki bara at fokusera nú, fyri at møta, tú veit, har ein tala, so eg skal út har og hjálpa teimum, tað er har sum Gud er, ja. Til tað virkiliga, at eg fari út har og brýsti við teimum. Ikki at nú fer teimum út har at gera tað, tú veit, ja. Ella pastorin fer út har, men eg fari út har og hjálpi teimum. Tað kann vera her í Havnini, ja, her sum eg eri dagliga, ja. Tað er tað, ja. Ja. Ok, so hetta verður heilt síðsta, áðrenn vit fara at steðga. Tað er í tráð við tær. Hvussu fylgi eg sum ungur Jesusi í dag? Hvussu? Hvussu, ja. Les um Bíbliu. Tosa við Gud gjøgnum dagin, ikki bara so at taka bønarstund, men tosa við Gud við tað dagliga. Fá tær vinir, sum tú kanst tosa saman við um tað at fylgja Jesus. Og eggja hvønn annan til at taka nýggj stig fyri honum. Far, ger nakað fyri Gud. Um tað er at, ok, eg bestemmi meg fyri, at eg skal taka uppvaskið heima hjá okkum hvønn dag, fyri at gera nakað, sum míni foreldur seta prís uppá, tað er at vísa kristinleika. Ella at eg bestemmi meg fyri, at eg vil hjálpa til í sunnudagsskúla. Ella eg bestemmi meg fyri, at, veitst hvat, eg havi hug til at seta stólar upp til Alive. Altso, bestem tykkum fyri at tæna upp á onkran máta. Og, ja, ger tykkum avhangig av Gud upp á tann mátan. At gera nakað. Og so ger nógv spennandi ting, far har sum toymisferð, far uttanlanda, missiónsferð, alt tað har. Styrk tykkara trúgv upp á tann mátan at síggja, at Gud brúkar tykkum. Far eitt sindur út um tað, at øll vita, hvør tit eru, og øll vita, hvat tit duga, og hvat tit kunnu, og alt tað har. Far eitt sindur burtur frá og sig: Gud, tú og eg, nú taka vit heimin. Og so, ja, tað haldi eg er ordiliga, ordiliga gott. Ja, og viss tú ikki hevur eina samkomu, so finn tær eina. Ja, endiliga. Øgiliga viktigt. So haldi eg, vit siga, hatta var tað. Tað er nógv gott komið fram. Og svarið er øgiliga gott. Og vónandi, tað eru nógvir spurningar, vit koma ikki ígjøgnum allar, tíverri. Men, ja, vónandi hava vit øll fingið okkurt gott burtur úr. Ja, tað vóni eg. So eg haldi, vit fara líka at syngja ein sang, og so fara vit at enda, og so drekka munnin eisini aftaná.